Ugangamavu wa Masalu. Baho umwaka hakala na mbwanga imwe utangigwa Masalu. Mbwanga hiyo kakala ngaengae mbali mlimaji ng'ani na muntu yelibule ubwa lusita lose mbali chila ya Halima kakala yoswela. Mwaka umwe Masalu kalima mgunda mkulu ng'ani kahanda mazao mbasakani zuwa ditoa mazao yake na kwa via mvula ilema kutonya kabisa kaswela mwaka huo. Wabwanga wayage wamseka kwa via kakala yolima hapata chihu. Siku dimwe Masalu yeli mumgunda kailongela habari nigendelela kulima mbali sipata chinu na wayangu woniseka kila siku mbali siku dimwe weza ninga hewela. Siku ijo yogendelela kulima baho kaona fuko damulongo muyolima kahimba goya na kudilava fuko ijo yofungula mgati kaona dhahabu zimema fuko jose viaona hivyo kabwana digembe kasola fuko jake kakimbila ukae viafikile ukae hamulongele muhu kavala goya kahita kwa wahondaji chuma kamfika imuhondaji kamulagusa dhahabu zake imuhondaji kadengelela ng'ani ivo kazigula dhahabu hizo na kumwinga hela nyingi. Masalu kagula viwalo vinogile kazenga nyumba na kagula mtuka wa kugendela. Lelo magayo ya nzala ya mala na wanu waleka kumseka